إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فيا معشر المسلمين والمؤمنين أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Hadirin kaum muslimin wal mukminin sedang salat Jumat di Masjid Yusuf yang dirahmati Allah Ta'ala. Sungguh merupakan nikmat terbesar di zaman sekarang yang kita tidak pernah melihat mukjizat Nabi selain Al-Quran, yang kita tidak pernah bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi Allah tancapkan iman yang kokoh dalam jiwa-jiwa kita. Nabi berpesan, jangan tinggalkan agama mulia ini. Wa in qutiltum, sekalipun kalian dibunuh, au qutti'tum, ataupun kalian dimutilasi, au hurriqtum, ataupun kalian dibakar. Karena bekal iman dan Islam inilah jalan celah bagi Nabi SAW untuk berhadapan dengan Allah supaya menolong hamba-hambanya ini. Inilah yang disebut dengan syafaat terbesar yang akan Rasul berikan sebagai penyelamat dari ancaman siksa Allah Ta'ala. Hadirin sidang salat Jumat, kita tidak pernah bertemu dengan Nabi. Beliaulah orang yang satu-satunya namanya tertulis di bawah aras di depan pintu surga, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Beliaulah satu-satunya Nabi yang pertama kali dibangkitkan dari kuburnya. Beliaulah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan hak syafaat 100% di padang mahsyar nanti untuk umatnya. Tatkala para Nabi yang lain pada ketakutan dan mereka mengingat akan aib dan uzur-uzur mereka, beliaulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menerima mandat dari Allah penyempurna kitab-kitab wahyu terdahulu, Taurat, Zabur, Injil, Sahifah. Beliaulah yang dari jari jemarinya pernah mengeluarkan air yang barokah. Ada 3 air barokah di permukaan bumi ini: Zam-Zam, air hujan, serta air yang satu ini tidak akan pernah kita ketemui lagi, yaitu air yang terkeluar dari jari jemari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis Sahih Bukhari. Beliaulah Nabi SAW yang ketika lewat di perkebunan korma, ada suara-suara, Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ya Habibullah. Para sahabat tengok kanan kiri, tidak ada orang. Ternyata yang memberikan salam adalah pepohonan korma dan tumbuh-tumbuhan lain. Beliaulah Nabi SAW yang mengerti bahasa kodok. Bahkan ketika Nabi melarang untuk membunuh katak, karena ketika bunyi daripada tung-tung suara kataknya itu kata Nabi adalah merupakan tasbih kepada Allah. Beliaulah seorang Nabi yang mengerti pembicaraan onta. Ketika ada 1 ekor onta, seekor onta yang diberikan pekerjaan begitu berat oleh majikannya, sementara makan dan minumnya sedikit, onta ini mengeluh kepada baginda Rasul. Sehingga Rasul panggil majikannya, sini kamu, kenapa kamu pekerjakan dengan pekerjaan berat, tetapi kamu kasih makan dan minum yang sedikit. Beliaulah Nabi SAW yang mengerti siksa kuburnya seorang hamba di kuburnya. Beliaulah Nabi SAW yang pernah membelah bulan purnama dalam hadis Sahih Bukhari. Beliaulah Nabi SAW yang kalau sedang ingin buang hajat di tepian kota Madinah, di semak belukarnya, pohon tiba-tiba mengerumuni beliau untuk menutupi aurat beliau. Dan ketika selesai hajatnya, tidak ada bekas sama sekali daripada kotoran Nabi SAW. Beliaulah Nabi SAW yang mujizatnya begitu banyak, tidak pernah kita temui. Tetapi alhamdulillah, Allah berikan kepada kita
daripada hadiah terbesar dari mukjizat yang lain itu, yaitu Al-Quranul Karim. Siapa yang ingin berbahagia, maka lebih dekatlah dengan Al-Quran sebagai mukjizat terbesar Nabi SAW. Seorang jamaah bertanya kepada seorang syekh, bagaimana saya ingin berbahagia? Kata beliau, dekatlah dengan Al-Quran, pelajarilah, bacalah, amalkanlah. Lalu jamaah ini bertanya kembali, seberapa banyak saya harus membacanya wahai syekh? Maka syekh ini menjawab, yaitu sebanyak kebahagiaan yang kau inginkan, seperti itu jugalah kamu lebih banyak berinteraksi dengan Al-Quran. Hadirin para jamaah dirahmati Allah, inilah baginda Nabi SAW yang nanti mempunyai hak syafaat di padang mahsyar, ketika seluruh nabi, bahkan nabi-nabi ulul azmi, baginda Adam, baginda Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, semuanya angkat tangan, tidak bisa memberikan hak syafaat 100% di padang mahsyar. Semua tertunduk malu dengan aib-aib mereka. Saat itulah Nabi hanya memikirkan bukan anak cucunya, bukan keluarga intinya, tetapi yang disebut oleh Nabi adalah umatku ya Allah, umatku ya Allah, umatku ya Allah. Disitulah kita mendapat kenyamanan, ketenangan. Karena hadirin, murka Allah yang paling berat adalah ketika kita berada di padang mahsyar. Melebihi daripada musibah yang hari ini ada di dunia ini, tsunami, gempa bumi, kebakaran dan sebagainya. Murka Allah terberat adalah di padang mahsyar, ketika kita semua mengingat akan kesalahan dan dosa-dosa kita. Saat itulah seorang anak berlari daripada bapak, ibu, anak, suami, istri dan yang lainnya tidak saling kenal. Sebagaimana Allah katakan dalam Abasa wa Tawalla, yauma yafirrul mar'u min akhihi, seseorang berlari daripada saudaranya, wa ummihi wa abihi, berlari daripada ibu dan ayahnya, wa sahibatihi wa banihi, berlari daripada yaitu istri dan anak-anaknya. Kenapa? Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nu yughni, karena semua manusia saat itu punya beban yang sangat berat. Sidang sholat Jumat terakhir, supaya kita mendapat syafaat Nabi, harus terbebas dari 4 macam perbuatan dosa. Yang pertama, mati kafir, ini sudah tidak akan mendapat hak syafaat Nabi. Ali Imran 91. Yang kedua adalah yang mati dalam keadaan musyrik, ini pun sudah tidak akan mendapat lagi. An-Nisa 48. Kemudian yang ketiga, yang mati dalam keadaan murtad, dia tinggalkan agama Islam, dia tinggalkan bertuhan kepada Allah, maka ini pun tidak akan mendapat lagi. Al-Baqarah 217. Yang terakhir adalah orang yang mati dalam keadaan memusuhi Islam, sementara zohirnya mengatakan muslim, tapi batinnya adalah kafir. Inilah orang-orang munafik. Allah jelaskan dalam An-Nisa 145. Semoga Allah Ta'ala berikan kepada kita semua hidayah taufiknya, keamanan, kenyamanan, dan keistiqomahan sampai kita bertemu dengan baginda Rasul di padang mahsyar nanti. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la khaliqal alamin wa asyhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdhalul anbiya'i wal mursalin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ma'syaral muslimin, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat
اللهم وفقنا لما تحب وترضى من نية وقول وعمل إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في لبنان، اللهم انصر المسلمين في يمن، اللهم انصر المسلمين في إيران، اللهم انصر المسلمين في أنحاء العالم يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والمصيبة في بلادنا هذه إندونيسيا وفي جميع البلدان المسلمين في العالم كله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.